Jemaah yang dimuliakan Allah, halaman 491. Halaman 491 insya-Allah. Agak kuat tak dengar? Tak dengar? Dengar Takut tak dengar pula. Turi tadi yang dah kuat tak dapat juga. Jemaah yang berbahagia, tanpa terasa sebelum kita bahas 491, kita dah berada pada 2 Muharram, ya. 2 Muharram. InsyaAllah kalau tak ada halangan, hari Senin depan itu Asyura. Jadi 8 Senin. Minggu Senin lah. Minggu Tasu'a sama Muharram. Jadi sangat dianjurkan berpuasa, bersedekah dan lain sebagainya lah. Ya, mudah-mudahan. Tapi yang paling penting kita ingat, semakin banyak tahun kita lewati, sebenarnya semakin dekat kita kepada tahun kematian. Semakin banyak hari kita lewati, sebenarnya semakin dekat kita pada hari ajalnya sampai. Kita pun tak tahu apakah ini tahun terakhir bagi kita, wallahu alam. Tapi yang jelas, malaikat berseru setiap hari, terutama kepada orang berumur usia emas, kata orang. Ya. Kalau saya tidak mengatakan usia emas, lebih mahal dari emas. Emas kalau hilang boleh cari, emas kalau ada harga emas kan. Kalau waktu itu hilang tak ada ganti. Ya, kalau emas hilang ada ganti. Ya. Yang paling banyak emas di Jawa lah, murah. Emas Poniman, emas Karto, emas Bambang, itu banyak tu. Dia naik timbangan, naik sendiri, turun dia loncat. Ya. Bagi orang 65 tahun, 60 tahun ke atas terutama, itu malaikat berseru. Dah sangat dekat waktunya. Saya selalu membayangkan begini, menjelaskannya. Ibarat kita pergi airport. Kalau airport kita kan ambil tiket, nak ambil seat dulu, nak kena queue masuk, jalan jauh, pergi ruang tunggu. Nah, kalau umur 65 tahun, 60 tahun ke atas, itu bukan lagi nak cek tiket, dah berada di ruangan tunggu. Di ruangan tunggu, tinggal panggil aja para penumpang, sila naik, tunggu itu aja. Berapa lama ruangan tunggu? Tak lama. Oleh karena itu, manfaatkanlah waktu yang Allah berikan. Ya, yang Allah berikan ini 2. Saya selalu mengatakan, kenapa Allah masih panjangkan usia kita pada tahun ini? Ada 2 sebab. Pertama, Allah beri peluang lagi kita untuk mengumpulkan amal-amal soleh. Cuma harus kita ingat, apakah semua ibadah yang kita kerjakan itu amal soleh? Belum tentu. Yang dikatakan amal soleh apa? Bila amal kita diterima Allah, itu amal soleh lah. Kalau tak diterima, tetap amal salah. Ya kan? Dia dikatakan amal soleh tu. Apa itu amal soleh? Bila amalnya diterima Allah, itu amal soleh. Kalau Allah tak terima, amal salah. Ada masalah lah pokoknya itu. Mungkin tak tegur siapa dengan orang, ya kan? Atau dia durhaka pada orang tua, mana kita tahu. Satu, jadi itu amal soleh, itu amal yang diterima Allah. Yang kedua, amal itu bermanfaat buat dia, mendidik diri dia menjadi baik. Nah, kalau kita melakukan satu amal soleh, katakanlah solat lah, ada tak pendidikan solat dalam diri kita? Kalau ada, berarti berhasil kita. Kita melakukan puasa, ada tak pendidikan puasa dalam diri kita? Kita pergi haji, ada tak pendidikan haji dalam diri kita? Kita lempar jamrah, lempar setan, ada tak sifat setan kita lemparkan? Kita tawaf, balik dari haji, kita tawaf lah rumah saudara pula. Ni tawaf sampai 7 kali keliling dengan tawaf di Mekah, Kaabah. Tapi rumah mak sendiri pun dia tak tawaf, macam mana? Itu. Ya, mudah-mudahan tahun ini. Itu yang pertama, perbanyak amal soleh. Itu bekal kita. Yang kedua, Allah hidupkan kita tahun ini masih. Kenapa? Karena Allah tahu kita banyak salah. Selalu saya katakan, kita banyak salah. Mana ada yang kita bersalah? Nah, Allah beri peluang kita bertaubat. Nah, dalam bab taubat ini ada yang indah. Saya bukan mengatakan, Ustaz ni macam betul aja. Bukan, saya bukan macam betul. Memang betul lah Ustaz.
Saya cuma ingin membuat kita itu lebih yakin, optimis itu. Apa? Satu, saya melihat sebuah hadis qudsi yang mengatakan Allah itu tergantung sangkaanmu. Nah, kita dilarang oleh Allah dalam Islam, dilarang berburuk sangka sama orang. Ya kan? Apatah lagi dengan Allah, memang tak boleh buruk sangka, itu satu. Saya tetap bersangka baik sama Allah. Itu satu, dasar saya. Yang kedua, ada yang indah. Saya selalu sampaikan, ini indah saya rasakan. Allah tahu kita bersalah, maka Allah buka pintu taubat. Karena jalan satu-satunya untuk masuk surga, ya, orang Jawa cakap no choice. Tak ada pilihan kecuali pintu taubat. Lewat pintu taubat. Karena iblis keluar dari surga, dia tak mau taubat, masuk neraka. Nabi Adam bersalah, tapi dia mau masuk pintu taubat, dia masuk surga, kan gitu. Nah, masalahnya kita bersalah, ya. Ada satu hal yang saya bangga jadi orang Islam, saya bangga jadi umat Muhammad SAW. Kenapa? Karena Rasulullah itu kekasih Allah. Kekasih Allah. Yang Allah pasti tidak mau Rasulullah sedih. Ya kan? Allah pasti tak mau Rasulullah kecewa. Nah, sedangkan Allah juga punya musuh. Siapa? Setan. Allah tentu tak mungkin ingin membahagiakan setan. Betul kan? Nah, ketika saya bersalah, ketika saya bertaubat, atau ketika kita bertaubat, ketika kita minta ampun, nah saya bertanya, kalau Allah tidak ampunkan saya, paham kan? Kalau Allah tak ampunkan kita, yang kecewa siapa? Rasulullah. Yang bahagia siapa? Iblis. Nah, saya berpikir, mana mungkin Allah mau bahagiakan iblis? Mana mungkin Allah mau mengecewakan Rasulullah? Ya kan? Maka Allah akan bahagiakan Rasulullah. Allah akan gembirakan Rasulullah dengan macam mana caranya? Dengan mengampunkan dosa kita. Bahagia beliau. Jadi sebenarnya bukan Allah ingin ampunkan dosa kita, bukan. Karena Allah ingin bahagiakan Rasulullah. Nah, dengan diampunkan dosa kita, bahagia Rasulullah, tapi kecewanya iblis. Jadi optimis, Allah pasti ampunkan dosaku. Bukan masalahnya aku banyak dosa, aku gini. Tak. Aku tahu Allah ampunkan. Kenapa? Karena Allah tak sampai hati melihat Rasulullah kecewa. Itu dia. Itu membuat saya lebih optimis. Bukan berarti, mentang-mentang begitu buat dosa terus, nanti minta ampun. Bukan. Meyakini bahwa Allah pasti ampunkan kita. Banyaklah dalil lain. Ya, saya selalu katakan itu. Ada orang bunuh 100 orang, bukan calang-calang. 1 orang dia bunuh ulama, 100 orang dia bunuh, Allah boleh ampunkan. Takkanlah kita tak bunuh orang, takkan Allah tak ampunkan, ya kan? Seorang pelacur yang nolong seekor anjing kehausan, dia taubat, Allah ampunkan. Kita dah tolong anak yatim apa, tolong orang miskin pun, Allah takkan tak ampunkan. Jadi optimis. Oleh karena itu, saya selalu sampaikan juga, jangan justice seseorang, jangan hukum seseorang ahli neraka. Jangan. Karena yang suka kita masuk neraka itu iblis. Jangan. Sejahat apapun orang itu, sesamsing apapun orang itu, walaupun badan penuh tattoo, jangan katakan dia ahli neraka. Kenapa? Endingnya kita tidak tahu. Akhir hidupnya kita tak tahu. Mungkin dia bertaubat, mana kita tahu. Tapi sebaik apapun kita, sealim apapun kita, jangan pernah sombong. Karena pintu neraka juga tetap terbuka untuk kita. Mudah-mudahan tahun ini 1444, betul ya? Menjadi tahun yang baik buat kita, tahun yang menjadikan kita melakukan amal-amal soleh, terhindar dari segala musibah, terutama musibah COVID ini belum habis lagi, ya. Dan Allah mudahkan segala urusan kita, insya-Allah. Baik, halaman 491, hadis Nabi yang panjang ini. Man dawama ala salawatil khamsil fil jamaah. Siapa-siapa yang langgeng, itu bahasa Jawa tu. Dawam bahasa Arabnya. Kalau bahasa Islamnya istiqamah, yang menjagalah, senang. Siapa-siapa yang menjaga solat 5 waktu dengan berjamaah. Ada sebagian ulama mengatakan siapa-siapa yang menjaga solat saja. Bab jamaah ini menurut Imam Syafi'i hukumnya sunat muakkad. Ada yang mengatakan fardu kifayah. Ada dua pendapat.
Walaupun ada juga pendapat ulama yang mengatakan solat jemaah itu wajib, itu ada, kita pun tak tolaklah pendapat. Tapi ada di antara ulama mengatakan itu sunat muakkad, dikerjakan dapat fadilah pahala 27 kali tingkat. Ada yang mengatakan 25. Jadi barang siapa menjaga solat 5 waktu dengan berjemaah, a'tahu Allah Ta'ala khamsan khisal, maka Allah beri dia 5 kemuliaan atau 5 perkara lah. Satu, dihindarkan dia, awaluha yurfa'u anhu diqul ash. Allah hindarkan dia dari kesulitan hidup. Susah hidup. Saya mau kasih tahu, kita kalau sebut susah hidup pasti materi, fulus. Orang bilang duit tak buat mati, tapi tak ada duit macam nak mati. Ya kan? Bukan. Uang atau duit salah satu alat untuk mendapatkan kebahagiaan. Ya, betul itu. Salah satu alat untuk mendapatkan kebahagiaan. Tapi karena duit semata-mata orang bahagia, tidak. Tidak. Saya bagi tahu contoh yang paling mudah. Ada kawan saya driver, ya, DSP dia, ya, tahu driver, DSP, driver sampai pencen, kan, DSP tu kan, driver sampai pencen tu kan. Haji Zam-Zam senyum dia. Driver dia solat Jumaat. Saya tanya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz, apa khabar? Alhamdulillah Ustaz, Alhamdulillah. Seorang driver. Alhamdulillah Ustaz, sehat. Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah beberapa kali. Sementara tuannya, kawan saya juga, dia punya kedai emas, bukan calang-calang, 13 pintu. Nah, kalau satu pintu 10 kilo je berapa tu emas dia tu? Banyak dah tu. Betul kawan juga. Tengok dia. Assalamualaikum, bos. Waalaikumsalam. Apa khabar? Payah kan? Payah kan? Tak nak pening kepala saya dah. Driver dia cakap, Alhamdulillah. Sementara kawan dia cakap, payah sekarang. Sejak COVID ni, dah mulai down. Saya berfikir, nah ternyata kebahagiaan itu bukan semata-mata kerana duit. Hati. Hati. Suami handsome macam mana pun lah, belum tentu bahagia tu. Belum tentu bahagia tu. Ya kan? Ya kalau handsome bahagia, baguslah tu. Tapi bukan jaminan bahagia. Pangkat tinggi bahagia, belum tentu. Nah, oleh kerana itu, salah satu untuk mendapatkan kebahagiaan itu ada pada solat. Itu dia. Makanya rajin-rajin pagi-pagi itu ada satu doa yang mudah, apa? Rabbi yasir wala tu'assir. Jadi sambung sikit, Rabbi atsmim bil khair, atau yang boleh juga Rabbi tamam, boleh juga tu. Itu panggil nak keluar rumah, ke mana nak kerja, Rabbi yasir wala tu'assir. Rabbi tamim bil khair boleh, atau Rabbi atsmim bil khair. Artinya apa? Ya Allah, mudahkanlah urusanku, jangan aku dipersulit, jangan aku dipersusah, dan berakhirlah semua urusanku dengan kebaikan. Solat itu menghilangkan kesulitan hidup. Ada orang kan kaya, tengok, makan udang kolesterol, makan ikan ini salah, makan durian darah tinggi, makan kambing darah tinggi. Kawan saya security, kerja gaji cuma 1,500. Apa yang dia tak boleh makan? Al-Badalun. Ini kawan baru nak diundang. Malam ni ada sarahan. Kambing. Kambing. Kata. Apalah kau kambing. Saya ingat petua orang tua dulu. Orang tua dah dulu kalau makan. Dia jangan takut makan kambing. Makan. Caranya ada amal orang tua dulu. Orang tua dulu kalau makan kambing. Zaman dulu lah. Sekarang orang tak buat. Dia tengok kambing tu. Aku makan kau, kau jangan makan aku. Cap. Itu orang tua dulu. Betul. Orang zaman dulu begitu. Itu memang
macam lucu kan, tapi itulah. Sampai saya amalkan. Sampai sekarang saya amalkan. Saya cakap saya amalkan. Saya kalau makan kambing, aku makan kau jangan makan aku. Belum faham. Alhamdulillah tak ada darah tinggi saya. Saya ikan masin darah tinggi. Sebab tak percaya. Haji ambil coba kasih. Seminggu makan masin. Orang rumah kasih ikan masin seminggu. Tak darah tinggi naik. Ikan masin. Naik darah tinggi. Jadi sekali lagi saya katakan, solat itulah kunci bahagia. Nah, orang yang tak solat bagaimana? Sulit mendapatkan kebahagiaan. Karena kebahagiaan itu daripada hati. Itu pertama. Yang kedua, ini paling penting juga ni. Wa yurfa'u anhu azabul qabri. Dia dihindarkan dari siksa kubur. Jamaah yang berbahagia. Yang pasti kita satu saat mau atau tak mau pasti akan menuju ke sana. Liang kubur. Kubur tu ada dua. Satu lapang boleh jadi sempit. Tergantung amal lah. Kalau amalnya tak ada, sempit dia. Tapi kalau amalnya ada, dia lapang. Saat kubur tu kita sendiri sepi. Bukan, kita akan ada kawan. Dalam riwayat dikatakan, kalau orang tu orang beriman, nanti akan datang sesosok orang yang tampan, gagah. Kita pun terkejut, lalu kita tanya, man anta, engkau siapa? Dia akan jawab, ana amalus soleh, aku adalah amal solehmu. Jadi ada teman, ada kawan. Ya. Dan di dalam kubur itu karena kita solat rajin, insyaAllah, kiamat tu sekejap aja. Tak tahu dah kiamat. Saya selalu kasih contoh. Cuba tanya banduan di penjara tu, tanya dia. Pertama masuk, tanya dia. Macam mana perasaan awak semalam dalam penjara? Dia akan jawab apa? Macam bertahun dah. Lama Ustaz. 12 jam semalam di penjara, dia cakap bertahun. Cuba tanya pengantin baru. Macam mana pengantin baru? Tak sadar dah subuh, Bib. Tengok. Padahal sama-sama 12 jam. Sama-sama 12 jam. Kenapa yang satu cakap tak sadar dah subuh, satu cakap lama. Ini perasaan lagi. Sama bagi orang yang beramal soleh, terutama yang solat, itu dikubur nunggu kiamat sekejap aja. Tapi bagi orang diazab, lagi kiamat tu lama sangatlah. Lama sangat kiamat. Itu perbedaannya. Dan kubur tu lapang bagi orang yang beramal soleh, terutama yang solat. Lapang kuburnya. Sejauh mata memandang. Habis itu bidadari manggil-manggil pula tu. I with you until you come. Takkanlah bidadari cakap orang putih Ustaz. Bedek Ustaz ni. Tak, itu lebih kurang itulah. Aku tunggu kedatanganmu. Gitulah. Bidadari yang menunggu-nunggu. Lapang kubur. Tapi kalau orang tak solat, ada kawan juga. Tapi kawannya itulah amal jahatnya. Baunya busuk semana auzubillah. Pintu neraka dibukakan. Hari-hari tengok pintu neraka. Apa tak risau dia. Dalam kubur kita faham. Ada soalan. Saya selalu sampaikan. Ada soalan. Soalannya bahasa Arab. Kita tak tahu cakap Arab macam mana. Saya di kampung. Saya ingat orang kampung saya dulu. Ustaz tu kalau bertengkar dengan isteri dia guru pesantren. Ustaz tu guru pesantren juga. Kalau dia bergaduh, dia cakap Arab. Kita santri ingat doa. Amin. Amin. Padahal kawan bergaduh. Kita ingat dia baca doa tau. Lupa Ustaz tu bergaduh dengan isteri dia. Pertama tak tahu faham bahasa Arab gitu. Dia pun cakap Arab bergaduh. Kita pun amin, amin, amin. Main amin aja. Nah, kita tak tahu cakap Arab macam mana. Nah, amal soleh tak ada. Maka solat itulah jawapannya. Salah satu fadilah solat kita bahas minggu lalu apa? Jawabul munkar wa nankir. Dia yang menjawab semua soalan itu. Kita tak boleh jawab. Kita jangan cakap Arab, cakap Melayu dah tak boleh. Jadi orang yang solat itu akan dihindarkan dari azab kubur. Dalam kubur itu ada satu ular, namanya Sejaul Aqra. Sejaul Aqra. Nanti kalau di akhirat ada lagi ular namanya Hurais. Sejaul Aqra itu tugasnya apa? Mengazab 3 orang, 3 kelompok. Satu diazab orang yang melalaikan solat. Yang kedua yang diazabnya orang yang tak keluarkan zakat. Yang ketiga orang yang tidak mau menghadiri majlis ilmu, orang yang tak mau dengar nasihat ulama.
Jadi orang yang solat itu akan dihindarkan dari azab kubur. Yang selanjutnya, wa yu'ta kitabuhu yaminih. Orang yang mendirikan solat akan diberikan kitab amalnya sebelah kanannya nanti. Ingat, di akhirat nanti akan kita terima catatan-catatan amal. Ketika Allah berikan kita catatan amal sebelah kanan, maka kita insya Allah orang yang beruntung. Tapi kalau diberi tangan kiri atau dari belakang, maka kita termasuk orang yang celaka. Subhanallah min zalik. Oleh karena itulah setiap beruduk, cuci tangan itu kan ada itu. Tetap dalam hati berdoa, ya Allah, berilah kitab amalku di tangan kananku, jangan kau berikan kitab amalku pada tangan kiriku. Itu. Setiap beruduk, niatkan dalam hati. Ya. Beri Allah kitab amalku sebelah kananku, jangan kau beri kitab amalku tangan kiriku. Ya, jangan nyanyi pula. Madu di tangan kananku, jangan pula. Racun di tangan kiriku, jangan. Selanjutnya, wa yamuru 'ala sirati kal barqin. Khatib. Subhanallah. Orang yang salat itu melewati sirat, titian bagaikan kilat menyambar. Nah, sini saya selalu sampaikan. Ada satu titian lebih dikenal dengan istilah sirat. Jalan yang lurus, titian. Orang selalu sebut gini. Halusnya titian itu, katanya, kononnya kita dengar apa? Bagaikan rambut di belah 7. Kan gitu selalu kita dengar. Bagaikan rambut di belah 7. Harus dipahami, itu kan bahasa filsafat. Mana mungkin macam rambut belah 7? Siapa nak lalu? Orang kita Melayu, jangankan rambut belah 7. Pergi ke Batam, belakang Padang aja. Goyang jambatan. Ustaz, tobat aku tak pergi lagi lah Ustaz. Baru naik jembatan goyang sikit dah sibuk. Apalagi dia suruh meniti rambut di belah 7. Jawapannya memang tak pas lah jawapannya. Masalahnya itu kan bahasa yang harus dipahami. Artinya apa? Sama gini. Ini selalu orang Melayu cakap, sakitnya hatiku macam tertusuk sembilu. Kan ada tu kalimat itu. Yang cikgu mesti paham bahasa itu. Ya. Sakitnya hatiku macam tertusuk sembilu. Memang dia pernah rasa? Tak pernah kan? Dia ingin menjelaskan betapa sakitnya dia. Bagaikan itu. Jadi kalimat bagaikan itu kata kuncinya. Sama. Meniti sirat bagaikan. Ini kan. Bukan berarti titian itu macam belah 7. Artinya tingkat kesulitan di situ. Tingkat kesulitannya sangkin payahnya berjalan, padatnya manusia, itu disebut bagaikan meniti rambut di belah 7. Jangan bayangkan pula kecilnya. Bukan. Nah, sekarang dalam surat Al-Fatihah ada tu. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kami jalan lurus. Nah, jalan mana pula itu? Mana jalannya? Dinul Islam, agama Islam. Nah, perhatikan. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkan kami jalan yang lurus. Makna dia apa? Ya Allah, dalam bahasa mudah, tunjukkan kami cara mengamalkan ajaran Islam. Beri kami petunjuk untuk mengamalkan ajaran Islam. Nah, untuk mengamalkan Islam secara total, secara full, itu pun bagaikan meniti rambut di belah 7. Mana ada orang Islam yang tak bermaksiat satu hari? Saya tengoklah. Mana ada? Kalau ada lah orang Islam tak mengumpat satu hari, bolehlah buat kenduri doa selamat. Betul. Bolehlah panggil ustaz, baca doa selamat. Selamat apa? Selamat mengumpat. Tak ada. Kita macam mana pun lah. Tak ustaz, tak ustaz. Semua sama. Kadang-kadang berbual ustaz dengan ustaz pula bual dia. Ustaz mengumpat ustaz lain. Ya, tukang daging dengan tukang daging, tukang bakso dengan tukang bakso. Tukang jahit dengan tukang jahit, ada je. Ya kan? Nah, mengamalkan ajaran Islam itulah bagaikan meniti rambut di belah 7 juga. Jadi kalau ditanya, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, tunjukkan kami jalan lurus. Mana jalannya? Menjalani ajaran Islam. Selalu kita minta, itu maksudnya.
Jangan bayangkan sirat yang jembatan. Siapa yang lulus, insya Allah. Ada kalbarkun, dia macam kilat. Tapi ada yang tertata titik, ya kan? Sama lah. Kita pergi causeway nak pergi Johor kan. Kalau ikut normalnya kadang jam. Tapi kalau VVIP mana ada jam? Ya kan? Dia kasih kawal lagi. Dia tak buka-buka baget belakang lagi. Dia langsung aja kan. Sama. Ada orang yang lepas saja, tak cek-cek. Ada orang macam berkilat, gitulah. Nah, salah satu orang yang keuntungan orang yang solat itu ketika meniti sirat, dia bagaikan kilat menyambar. Selanjutnya, nah ini dia paling penting ini. Wa yadkhulul jannah bighairi hisab. Dan dia akan masuk surga tanpa hisab. Jemaah yang berbahagia, saya selalu mengatakan, sebenarnya masuk surga itu kerana rahmat Allah, itu pasti. Nah, untuk mendapatkan rahmat Allah, itu kan perlu amal soleh, terutama solat. Tapi selalu saya sampaikan, kita tak tahu amal mana yang membuat rahmat Allah itu ada. Kan itu tak tahu kita. Apakah solat? Belum tahu. Tapi kalau kita tengok sejarah, Nabi Musa pernah bertanya dengan Allah, apa yang membuat engkau senang? Ternyata bukan masalah solat. Bahkan seorang ulama dari Maroko, saya sampaikan di mana-mana, dalam sebuah kajian yang mengatakan apa, ada seorang alim di daerah Maghribi, daerah Maroko itu, dia orang alim sangat, dia bermimpi Rasulullah SAW dalam mimpinya itu. Apa dalam mimpinya? Dia mimpi Rasulullah, engkau cari si Fulan ibnu Fulan, Fulan ibnu Fulan, cari dia dan sampaikan salam saya kepada dia, katakan pada dia, dia ahli jannah. Ahli jannah. Orang alim ni fikir, betul ke mimpi ni? Suruh cari dia, si Fulan ibnu Fulan. Yang terbayang oleh dia apa? Ini mesti orang lebih alim dari aku. Ini orang alim ni. Ini orang pasti lebih alim. Yang terbayang apa? Sorban besar, janggut lebat, gitulah. Besoknya dia mimpi lagi, sama. Kau pergi cari si Fulan ibnu Fulan, sampaikan salam aku, dia ahli jannah. Ya, ahli jannah. Selama 3 malam berturut-turut, mimpi yang sama. Akhirnya dia pergi ke Mekah, melaksanakan ibadah umrah. Selepas umrah dia tanya kawan-kawan, dia tanya ulama, dia tanya orang, semua orang dia tanya, kenal tak si Fulan ibnu Fulan. Banyak orang tak kenal lah. Nah, tapi dia tak putus asa. Dia cari, tanya. Akhirnya dia berjumpa dengan seorang. Kau kenal tak si Fulan ibnu Fulan? Itu macam orang kampung aku. Kenapa kau cari dia? Kenapa Tuhan nak cari dia? Orang ni orang alim, orang tahu semua. Aku ada hal nak jumpa dia. Tak payah cari dia lah. Orang pun banyak tak suka dia perangai tak baik. Itulah. Karena kita menghukum orang kan zahirnya. Kita tak tahu apa yang orang tu buat. Itulah kadang-kadang kita ni suka menghukum zahirnya. Jangan hukum zahirnya. Kita tak tahu apa amalan orang. Tak, aku nak jumpa dia juga. Akhirnya ditemui. Orang alim ni tengok orang ni, ini ke yang dikatakan Nabi ahli surga? Tengok muka macam tak yakin aja. Biasa je. Tak adalah macam kening hitam lah, muka bersinar, tasbih sampai sebesar-besar apa, tidak. Lalu kata orang ini, ada apa Tuhan cari saya? Saya ini bukan orang baik sangat. Yang orang alim nak jumpa saya, kenapa? Tak ada, saya ni mimpi. Selama 3 hari berturut-turut saya mimpi bahawa Nabi mengatakan, menyampaikan salam kepada engkau. Nabi suruh aku cari engkau, sampaikan salam. Apa salamnya? Sesungguhnya kata Rasulullah SAW, engkau ahli surga. Orang ni cakap apa? Biar betul mimpi, apalah. Dia pun tak percaya. Biarlah betul sikit mimpi pun, nak bedek lah. Janganlah bedek lebih sangat. Itulah. Takkan aku ahli surga, aku tahulah siapa aku. Takkan aku. Demi Allah, aku baru aja tawaf, aku baru aja umrah. Takkan aku nak bohong. Demi Allah aku bersumpah.
Dia dengar demi Allah tu terkejut juga dia. Lalu dia letak tangan, dia pun menangis. Kata orang alim tu, jom kita pergi Mekah, tawaf. Yuk. Aku dah lama tak pergi ni. Pergilah sekarang. Tapi takkan baju macam ni, mandi dulu. Dia tanya, sebelum kita pergi aku nak tanya apa amalan kau? Aku mana ada amalan, aku macam biasa je. Degil aku ni. Dia memang orang kampung banyak tak suka dia kerana itulah tadi. Macam something sikit lah. Tapi kita tak tahu amalan dia di rumah. Aku tak tahu amalan aku apa. Pasti ada. Lalu dia ceritalah. Mungkin ini tak amalan aku. Apa dia? Aku pernah bersumpah. Demi Allah, ya Allah, aku bersumpah akan potong gajiku setengah. Sebahagian gaji aku akan kasih pada tetangga aku yang kebetulan hidupnya susah, janda. Apa panggil ibu tunggal lah. Ibu tunggal, anak dia ramai. Bukan janda muda. Kita pula janda muda yang banyak tolong. Janda tua macam-macam lah semua cakap. Ya kan? Kalau nak tolong janda tu dekat Masjid Sultan tu yang Jumaat. Tu mungkin tolong sapu masing-masing. Pandai pula tak nak. Nak pilih janda muda je. Sunnah pula tu kata dia. Mana ada Nabi kahwin dengan janda muda yang sunnah tu? Ada Nabi kahwin dengan janda, betul lah. Tapi bukan kerana faktor kecantikan. Aku bersumpah akan membagi gaji aku setengah untuk dia. Supaya dia boleh menghidupkan anak-anaknya. Supaya dia tidak terpengaruh dengan maksiat. Minta maaf. Kebanyakan ibu-ibu, kaum wanita lah. Kan kalau dah kena anak, kan apa pun dia buat. Kan gitu. Ini jangan sampai dibuat maksiat. Makanya aku potong gaji aku setengah sampai sekarang. Maka orang alim mengatakan itulah amalmu yang spesial. Ini yang saya katakan apa? Kita tak tahu amal mana yang mendatangkan rahmat, yang buat kita masuk surga, kan kita tak tahu. Solat mungkin. Atau mungkin kerana kita pernah tolong orang buta tengah jalan di traffic light, mana kita tahu? Kerana itu ikhlas. Atau mungkin satu hari ada orang kita nampak agak susah, mana kita tahu? Makanya setiap peluang buat amal, buat. Jangan tanggung-tanggung. Buat. Sebab kita tak tahu. Saya cerita di masjid ni. Tak ada kelentong-kelentong. Saya dari sebuah peristiwa yang mengatakan ambillah peluang untuk lakukan amal soleh dan minta. Saya masih ingat lagi tu. Satu hari saya mandi. Ada lipas. Berenang-renang dekat apa? Bak tu. Apa panggil sini? Bak panggil apa sini? Itulah tak tahu nak cakap lagi. Lipas tu. Saya tengok dia terkepak-kepak gitu. Saya ambil. Saya bilang, ya Allah. Ini kenapa saya gitu kan? Karena saya teringat kisah seorang pelacur menolong anjing kehausan. Ya Allah, andaikan ini perbuatan baik, kabulkan permintaanku, luluskan saya. Waktu itu ikut, saya tak sibuk cerita ikut apa. Seorang Singapura cakap, ini ada saksinya orang Singapura, orang Jelapang. Ini betul kita betul Ustaz? Betul, bilang kan. Kejadian. Ya Allah, kalau seandainya ini betul, bagi saya mudah. Betul. Saya buang. Kasih hiduplah dia. Apa yang terjadi? Saya ikutlah Datang satu hamba Allah. Dia cakap orang putih. Saya pun orang putih, tahunya itulah 3 je. Yes, no, no. Yang itu ya. Banyak, itu jam belum tahu banyak. Dia cakap dengan saya, you want pass? Yes. Langsung, yes. You enter. Dia tulis pass. Selesai. Semua orang tanya. Ada satu kawan saya dah 3 kali Ustaz. Mana aku tahu? Nah ni, demi Allah saya katakan. Makanya setiap apapun, walaupun dia tu ambil peluang. Saya pengalaman satu itu. Kan lipas tu kan binatang, tapi saya cuba mengambil padilah di situ. Ini pengalaman lah, tapi tak selalu orang buat itu. Jangan pula nanti. Jadi kebetulan barangkali, ya, itu kebetulan. Tapi itulah pengalaman saya. Ya, baik. Dia masuk surga tanpa hisap. Jemaah berbahagia. Siapa orang yang tak masuk surga? Ini kelebihan umat Muhammad.
kelebihan umat Rasulullah SAW. Semua orang Islam pasti masuk surga selagi dalam hatinya ada iman, walaupun sebesar zarah sekalipun. Dia yakin adanya Allah dan dia yakin Rasulullah sebagai Rasul, khataman Nabi, maka dia berhak masuk surga. Jadi semua umat Muhammad SAW pasti masuk surga. Masalahnya bila masuknya, itulah problemnya. Sebab masuk surga ni kan ada dua. Satu dimasukkan, satu masuk surga. Yang sedap tu dimasukkan, terima bersih. Nah kalau masuk, bila masuknya masalah. Sama, semua orang pergi ke Mekah. Ke mana? Umrah. Ada yang direct Jeddah kan? Ada yang transit kat Dubai, transit kat Doha, transit kat Mesir, ada. Sama. Semua orang masuk surga umat Muhammad, betul. Tapi transit dulu kat Jahannam. Berapa lama? Itu tak tahu saya. Tapi pasti masuk. Cuma bila masuknya itu masalah lah. Kalau soal masuk, pasti masuk, saya katakan. Ada satu kisah lucu tu. Bukan apa, saya katakan agak menarik kisahnya tu. Orang yang terakhir masuk surga dalam sebuah riwayat, dia last masuk surga itu. Jadi semua umat Muhammad dah masuk surga. Semua. Sehingga Jibril mengatakan dah tak ada umat Muhammad dah. Dah tak ada dah. Tak ada lagi. Sebab, Ustaz, apa tandanya umat Muhammad dengan umat yang lain? Berbezanya apa? Ada satu zikir, yang zikir itu hanya boleh diucapkan oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat lain tak boleh sebut. Zikirnya apa? Kalau di dunia zikirnya namanya Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim artinya Maha Pengasih Penyayang. Itu sebutan dunia. Tapi ketika berada di akhirat, Ar-Rahman Ar-Rahim sudah tak ada, diganti Ya Hayyan Ya Manan. Itu zikir akhirat. Ya Hayyan Ya Manan itu hanya boleh diucapkan hanya oleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi siapa yang baca Ya Hayyan Ya Manan, cabut dalam neraka. Ya Hayyan, waktu umat Muhammad lah tarik. Nah satu hari Jibril pergi jalan, dah tak ada dengar dah. Habis dah tu, habis lah, tak ada lagi, tak ada suara Ya Hayyan Ya Manan. Tak berapa lama kemudian Jibril keluar, dia ada dengar dari jauh. Ya Hayyan Ya, masih ada lagi, siapalah ni lagi. Dah lama tau. Ini siapa ni? Apa dosa dia lama sangat? Lalu Jibril kasih tahu Rasulullah, Ya Rasulullah, Ya Muhammad, ternyata ada umat engkau lagi dalam neraka. Rasulullah kalau dengar umat neraka, dia sedih. Sedih dia. Dia minta, Ya Allah, masih ada umat aku dalam neraka. Maka Allah kata dengan malaikat apa yang jaga neraka, malaikat Malik. Itu ingat ya. Malaikat Malik, kalau kita masuk neraka memang pedih lah. Azab memang. Malaikat Malik dalam neraka sampai sekarang dia betah, dia tak pernah minta pindah. Kau ceng dengan aku lah Ridwan, sekali kau masuk neraka aku surga pula lah. Engkau sik engkau je surga, bagi ten aku lah. Tak, sampai sekarang Malaikat Malik itu betah dalam neraka. Kenapa? Kerana Allah ridha dengan dia. Api itu panas, bagi Nabi Ibrahim dingin. Kerana Nabi Ibrahim Allah ridha. Itu bezanya. Ya. Kata Allah, Malaikat Malik, cuba kau cari umat Muhammad yang satu tu. Cari punya jauh lama. Cari, tak jumpa. Tapi suara dengar. Ya Hayyan Ya Manan, Ya Hayyan Ya Manan. Malaikat Malik cari tak jumpa. Ngadu dengan Allah, Ya Allah, aku dah cari, suara ada tapi orang tak jumpa. Kata Allah, kau cari di bawah batu, dia tersorok, terhimpit batu. Dalam gua lagi, dalam batu, terhimpit batu, dalam tersorok lagi. Alamak, cari lagi. Akhirnya jumpa. Dah macam ikan lele saya tengok. Ikan lele kena bakar, dah hitam betul. Dia waktu ditarik, dia punya menjerit. Dia ingat nak campakkan lebih teruk lagi. Aku di sini pun dah tak tahan lagi. Itulah, dua orang. Kata malaikat, relax lah brother. Dia tak cakap relax lah. Ini biar faham. Kan? Nanti jangan cakap lah, amboi malaikat Malik pun cakap relax brother. Bukan. Ini supaya faham. Ini kadang-kadang kita ni lurus tabung. Apa kata Ustaz? Ustaz supaya mudah faham. Ini Muhammad, siapa ni kau? Dia dengan nama Muhammad tu dia menjerit. Muhammad, Ya Muhammad. Lalu diangkat dia, dah gosong dah. Nah, setiap orang yang masuk surga, yang bekas dari neraka ni, dia mesti lewat satu sungai. Namanya Al-Hayat, sungai kehidupan.
Dia mesti mandi situ dulu, mandi, cuci. Dah bersih, dah wangi, nak masuk tu ada satu cap stempel. Di sini ditulis tu, Al-Jahannamiyun, mantan penghuni neraka. Tapi ingat, di sana tak ada caci, tak ada cela, tak ada aib di sana tu. Tak adalah kutuk-kutuk, macam kita lain. Kalau ada lah orang penjara, keluar penjara, ditulis besar-besar macam mana? Banduan. Tengok, banduan kan? Bekas banduan rupanya. Sana tak ada. Semuanya menunjukkan rasa simpati, rasa kasihan. Dia ni masuk surga, semua orang surga terkejut. Aku sampai. Apa salahnya ni? Tak tahu. Bingung kan? Karena dah lama orang tak masuk ni. Dah lama betul tak ada masuk ni. Ini betul. Heran. Apa salah? Tak tahu. Ini mesti berat punya kes ni. Ini mesti berat punya kes. Di surga itu kan umur kita kan muda semua. 33 tahun. Salasin. Semua muda. Yang laki-laki. Makanya orang tua tak masuk surga. Minta maaf. Yang tua-tua ni tak masuk surga. Jangan marahlah orang tua. Memang kalau surga pun dia jadi muda masalahnya. Jadi dia jalan-jalan. Dia tengok sana, tengok sini. Ada kawan. Geng. Kerek saya. Dia jumpa. Mana kau? Susah cerita lah. Kau kan tahu aku siapa kan. Rumah kat dekat masjid tapi tak pernah pergi masjid. Aku lah orang ni kata. Orang pergi haji setahun sekali. Aku buat vlog pergi haji 1 jam 8 kali. Orang pergi haji ke Mekah setahun sekali. Aku buat vlog pergi haji 1 jam 8 kali lah. Haji dam. Ya kan? Main dam tu pergi haji tu. Bini orang, bini aku mabuk hari-hari semua. Aku dah buat. Memang degil lagu. Kau tahu sendiri lah. Iyalah, kau pun satu lah. Macam mana kau boleh masuk? Dia cerita lah macam mana kau boleh masuk. Inilah cerita dia. Mak aku suruh aku nikah. Habis tu, waktu nikah tu Tok Kodi suruh aku syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Suruh baca Fatihah. Itu pahala itulah yang datang. Itu ada pahala aku dapat. Kalau sempat aku tak nikah, mampu tak masuk aku. Bayangkan. Artinya apa? Setiap umat Muhammad pasti masuk surga. Cuma bila masuknya wallahualam. Nah, orang yang solat bigari hisab. Masuk surga tanpa hitungan. Tanpa banyak kira-mengira. Maka peluang ambil. Imam berbahagia. Selanjutnya, ni. Saya rasa waktu tambah sikit lah. Wa man tahawana bis salawatil khamsi fil jamaah aqabatullahu ta'ala bisnaini ashar qaslatan. Salasatin fid dunya wa salasatin indal maut wa salatin fil qabri wa salatin yaumal qiyamah. Okey. Barang siapa yang meremehkan atau meninggalkan solat 5 waktu berjamaah, ada yang mengatakan solat saja, maka Allah Ta'ala akan menyiksanya dengan 12 macam siksaan. 3 siksaan di dunia, 3 siksaan sewaktu sakaratul maut, 3 siksaan dalam kubur, dan 3 siksaan pada hari kiamat. 3 siksaan di dunia ialah pertama, dihilangkan keberkahan dari usaha dan rezekinya. Nauzubillah min zalik. Turfa'ul barakatu min kasbihi wa rizqih. Orang yang tidak mendirikan solat, orang yang melalaikan solat, rezekinya tidak berkah. Apa tanda rezeki tak berkah? Dia akan belanja bukan pada jalan yang Allah ridha. Dia boleh belanja kawan, kau makan lah, aku bayar berapa? Alah, $50 chicken. Makanlah, aku bayar, member kan. Tengok. Sekali mak dia telefon, mak, ada duit. Mak ni asyik duit aja. Bila mak dia minta, dia tak kasih. Tu tunjuk tak berkah lah tu. Tu menunjukkan tak berkah. Dia boleh keluarkan duit pada hal-hal yang tak ada manfaat. Tapi perkara yang manfaat, dia tak keluarkan. Itu menunjukkan hilang berkah. Jadi kalau kita mau tahu rezeki berkah tak berkah, tengok ke mana kita belanjakan.
duit itu. Kalau kita belanjakan kepada benda-benda atau hal-hal yang Allah ridho, insya Allah berkah. Sedekah, tolong anak yatim, apa lagi, bantu masjid, bantu pondok pesantren, tahfiz, ya. Itu menunjukkan berkah. Tapi kalau untuk pergi Sentosa boleh, pergi Holland boleh, pergi Amerika boleh, England boleh, pergi umrah tak boleh pula. Itu tak berkah lah. Ya kan? Kita kalau boleh, pergilah. Amerika pergilah. Tak dilarang pergi London lah. Tapi jangan pula pergi umrah tak pergilah. Tapi itulah, bila pergi haji, belum seruan. Apa pula belum seruan tu? Bacalah Quran dah berapa kali seru. Dia cakap tak seruan pula dah. Orang yang melalaikan solat pertama, hilang berkah rezekinya. Yang kedua ni, tidak diterima amal kebaikannya, ditolak. Wala yuqbalu minhu sa'irul amali. Wallahu akbar. Saya nak baca pun takut. Orang yang meninggalkan solat tidak diterima seluruh amal kebaikannya, apapun kebaikannya, Allah tolak. Walaupun dia sedekah, dia bangun masjid 1000 masjid dia bangun, jangan satu, 1000 masjid dia bangun, 1000 pesantren dia bangun, banyak sedekah dia, tapi tak solat, tak ada nilai pahala, tak ada. Sayang kan? Sayang. Puasa dia pun, puasa, walaupun dia puasa, walaupun dia sudah pergi haji, baca Quran pandai, tapi tak solat, tak ada berkah, Allah tak terima. Tidak diterima. Ketiga, dihilangkan tanda kebaikan dari wajahnya dan dibenci orang banyak. Allahu akbar. Wa yanza'u simal khairi min wajhi. Hilang seri wajah itu. Makanya kalau kita berwuduk kan diajar lagi. Tadi ajar tangan kanan. Ya Allah, beri kita amalku tangan kanan, jangan beri tangan kiriku. Cuci muka setelah niat apa? Ya Allah, berilah cahaya di wajahku sebagaimana bercahayanya wajah-wajah orang yang kau ridhoi. Jangan kau gelapkan wajahku sebagaimana gelapnya wajah-wajah orang yang kau murkai. Dan umat Muhammad SAW dalam Quran dikatakan akan punya ciri khas. Dalam surah Al-Fat 29, simahum fi wujuhim min asari sujud, ada tanda sujud di wajahnya, ada cahaya di wajahnya. Oleh karena itu makruh hukumnya mengelap, menyapu bekas wudu, jadi jangan dilap, karena itu cahaya nanti. Ya, saya kira dulu itu, insya-Allah kita jumpa lagi minggu depan, mudah-mudahan bermanfaat. Sambung kaji kita insya-Allah.